Uwi na guys. And PB's Bikers. Ayan. Uwi na kami. Tapos na kami umahon sa walwal lang. Sa walwal lang kami umahon dahil kasi umuulang bon. Ayan o. Wait lang ko. Kaya yan. Si Ruben. Si Christopher. Yun o. Yung shot dyan na malakas o. Benji. Ayan naman o. Tapos Tata. Si Grace. Yan ang muse nila. Yan ang BC Pit Bikers. BC Pit. Good morning po. Hop. Pose. May sounds. May ilang araw na kaya ni Sir to. Good morning sir. Morning, Gabriel. Good morning. Sarap matulog. Si Nila. Morning po. Kami oh. Uwi na kami. Ayan oh. Ang kasama ko ngayon. Kasama ko ngayon PB's Bikers. Thank you for watching. Barberong Gala. Bye.